colonnes du temple. Un soir qu'il priait seul et triste, Salomon, dont l'anneau d'or commande aux forces du démon, vit briller tout à coup d'une clarté livide la maison du Seigneur silencieuse et vide. Tout s'animait, le bois, la pierre, le métal, comme un ressouvenir du vieux Liban natal qui jadis écoutait bruire leurs ramures. Dans les cèdres taillés glissèrent des murmures, et, laissant deviner l'arche heureuse, à travers une blanche nuée au flanc rouge d'éclairs, le Saint des Saints ouvrit ses portes toutes grandes. Un vent faible semblait agiter les guirlandes, les palmes, les fruits d'ondes lambris ciselés. Alors les grands kéroubes, les deux monstres ailés, sculptés dans le bois dur d'un olivier sauvage, comme s'ils secouaient leur pesant esclavage, frémirent sous les yeux terrifiés du roi. Et sur l'arche paisible où sommeille la loi, que la main du Seigneur écrivit dans la pierre, les deux taureaux, avec des ailes de lumière, libres, transfigurés, ronflant des jeux de feu, planèrent en chantant la force de leur Dieu. Or, craignant de mourir en ce moment, le sage, dans les flots de sa pourpre abritait son visage. Mais une voix profonde et lente s'éleva, qui remplit le palais où rêve Jéhovah. Une autre répondit, et les deux voix mystiques, dans le vaste silence alternaient leurs cantiques. Et leur roi, frissonnant d'épouvante, comprit qu'il entendait mugir au souffle d'un esprit, déchaînés dans les lisses d'airain de leur couronne, Yakin et Boaz, les deux fermes colonnes, qui, soutenant le front du temple aimé de Dieu, gardent fidèlement la porte du Saint-Lieu. Salomon est comblé de richesse et de gloire. Dans la montagne, on voit fourmiller ses brebis. 12 lions aux yeux flamboyants de rubis rampent sur les degrés de son trône d'ivoire. Ses flottes, revenant de la brûlante Ophir, lui portent le sandal, la perle et le saphir. Il n'a point d'ennemi. Quand le roi fait un signe, les émirs les plus fiers se courbent à ses pieds. Tout est calme. Israël travaille dans sa vigne, ou rêve à l'ombre des figuiers. Salomon a reçu la claire intelligence. La lointaine Tarsis connaît le nom du roi. Le crime, devant lui, balbutiant d'effroi, abandonne sa tête à la juste vengeance. Le maître, en souriant, nomme les fleurs de Dieu, les bêtes de la mer, des champs ou de l'air bleu. La reine de Saba, qui le craint et l'admire, vint à lui du pays embaumé par l'encens et présenta l'or pur, le cinname et la myrrhe, au roi sage entre les puissants. Mais devant le Seigneur, que le pouvoir est frêle, le roi possède-t-il les trésors de la grêle, ou peut-il ébranler les portes de la mort? Mérodach, Astarté, Baal sont des fantômes. Seul tu vis et ta main pèse sur les royaumes. Ô Jéhovah, Seigneur des étoiles, Dieu fort. Devant le seul voyant qu'importe la science, le sage dira-t-il en son impatience, parais, soleil, voici ta route, lève-toi. A-t-il vu de ses yeux la matrice profonde? Sait-il quelle est la pierre angulaire du monde? Quand Dieu fonda le sol, où donc était le roi? Salomon, dans le sanctuaire, a revêtu d'or fin le cèdre et le cyprès. Par de splendides apprêts, il fait descendre ici le Dieu de sa prière. Mais le roi Jéhovah chevauche la lumière. Son char l'éclaire pour sentier. Il s'élève au-dessus du firmament sublime. Le ciel des cieux, l'immense abîme, ne peut pas contenir l'éternel tout entier. Salomon reçoit les hommages de l'Euphrate et du Nil, de Byblos et de Tyr, et sa gloire fait retentir la solitude calme où méditent les mages. Mais l'esprit se repaît de grossières images. Son labeur est stérile et vain. Dans le gouffre terrible où te voilà lancé, houle, infatigable pensée, tu n'iras pas au fond du mystère divin. Or, au commencement, Dieu rêva solitaire. Soudain, l'Éternel fut debout, et,
par sa volonté, fit le ciel et la terre. Rien n'était visible, partout les ténèbres. Mais lui, sa parole fit naître la lumière, à flot d'or, des gouffres du néant. Toi jailli de rien, peux-tu comprendre, ô maître, qui connaît l'humble hysope et le cèdre géant? Non, l'être primitif, ignorant de lui-même, languissait dans l'illimité. Mais voilà qu'il frémit par un effort suprême. Lentement, il se contractait. Dieu, baigné par le vide, alors put se connaître. Il rayonne à travers les cieux vastes et froids. Tout l'univers, c'est Dieu. Peux-tu comprendre, ô maître, qui devine si bien les énigmes des rois? Le souffle de sa narine fit tressaillir le limon. C'est lui qui, dans sa poitrine, mit une âme, ô Salomon. Il travaille sans relâche à son éternelle tâche. L'impie entendra le bruit de sa flèche d'or qui vibre. Hors du monde, seul et libre, il vous crée et vous détruit. Non, les êtres et les choses de son sein coulent à flot. Leur lente métamorphose ne trouble pas son repos. Roi, la vie universelle de ton large cœur ruisselle. Il habite une cité qui confond l'esprit de l'homme. Point de colère, il se nomme la forte nécessité. Une guerre implacable engendre l'harmonie. La foi du cœur résiste à la raison qui nie. Le temple du Seigneur a 2 piliers d'airain. Qu'un seul manque, tout croule, et Jérusalem tremble. Yakin et Boaz vous bénissent ensemble, équilibre du monde, aux paix du ciel serein. Écoute, Dieu repose en l'unité première, mais sous l'informe nuit tressaille la lumière. Tout naîtra, l'eau, le feu, la terre, l'air subtil. Dieu brûle d'épancher son cœur. Laissera-t-il les splendeurs de la vie à jamais ignorées? Non. Ses coups déçus des ténèbres sacrées émerge lentement un rouge cercle d'or. Le visage de Dieu n'apparaît pas encore. Son essence cachée à vos faibles extases palpite contenue en de merveilleux vases. De plus en plus visible, elle devient esprit, justice, amour, beauté. Dieu s'éveille et sourit. Il respire avec joie des millions d'âmes. La rose de lumière épanouit ses flammes. Ainsi le monde en fleurs, l'empire des 7 cieux émane tout entier du roi silencieux. Quand l'être unique, saint du brûlant diadème, nous dérobe sa face et médite en lui-même, que sous le nom d'ancien des jours il soit chanté. Mais lorsque, tout humain, son visage s'anime, gloire au céleste Adam, médiateur sublime, entre la multitude et la sainte unité. Crains Dieu, car l'Éternel est un puits d'amertume, un lac mystérieux de soufre et de bitume qui bouillonne et flambe à tes pieds. Crains le Seigneur, son nom terrible est la justice. Tremble, ô royal pécheur, qu'il ne t'anéantisse pour tes crimes inexpiés. Aime Dieu, car il est la source précieuse. Il jaillit comme une eau pure et délicieuse, loin de l'âpre chaleur du jour. Fait de miséricorde, il a pour nom la grâce. Oh, rafraîchis en lui ton âme ardente et lasse. Cède à la force de l'amour. Il est immortel dans le monde, la femelle, tordant ses reins, mord le mâle qui la féconde, et lui la traîne par les crins. Dieu, sans se lasser de l'ouvrage, comme un taureau plein de courage, qui retourne le sol fumant, laboure la matière immense, et la matière en sa démence lui résiste éternellement. Michael, l'invincible archange, repousse d'un pied lumineux dans les abîmes de la fange Satan qui l'étreint de ses nœuds. Il brandit une claire épée dans le cœur du soleil trempé, mais fange du mal, Lucifer, qui sans fin lutte et se relève, oppose aux morsures du glaive un sombre bouclier de fer. Ainsi que toute chose, homme, ta vie est double. Ton cœur veut se connaître et cherche, plein de troubles. Quand la soif du bonheur brûle ta gorge en feu, souffre, dis une voix secrète, et
pense à Dieu. La terre s'est épanouie comme un visage radieux, aux magnificences inouïes des mers, des vallons et des cieux. Rien n'est vrai que d'être joyeux. Et voici que tes mille amantes, pour éblouir tes faibles yeux, dansent légère et charmante. Je vois le juste, il est cloué sur l'arbre infâme du supplice. Sois éternellement loué, toi qui vides la mer calice, pour que le salut s'accomplisse. Pendant des siècles, l'homme en pleurs, mordu par les crins du cilice, va s'enivrer de tes douleurs. Les âmes spontanées, qui traversent le ciel dans leur puissant essor, avec un marteau d'or, forgent leur destinée. Une infrangible loi étreint cruellement les volontés humaines. Ô Seigneur, tu les mènes. Rien n'est libre que toi. Les ténèbres ne sont que lumière affaiblie. Salomon, une échelle invisible relie les marais de l'enfer au ciel resplendissant. Dans les veines de tous circule le même sang. Chaque être se façonne une chair corruptible. La dépouille et renaît, l'âme est indestructible. Tous vous montez vers Dieu, nul ne s'abîme en lui. Pas un seul être, ô roi, ne s'est évanoui dans l'océan d'amour, de rêve et de silence. Vers la source ineffable, ami, ton cœur s'élance. Va donc, et sans jamais satisfaire ton vœu, gravis les échelons innombrables de Dieu. Ta pureté divine un jour te fut ravie. Te voici détaché de l'arbre de la vie. Tout ce qui n'est pas Dieu, c'est le mal. Depuis tu, par l'extase, monté plus haut que la vertu. Quand donc seras-tu las de mourir et de naître? Salomon, une voix crie au fond de ton être. L'Éternel te réserve un plus rare trésor que le glaive de l'ange et le bouclier d'or. Viens, échappe aux clameurs stridentes de la lutte. Celui qui chérissait ton âme avant la chute, ne fêterait-il pas le moment du retour? Va te perdre à jamais dans les flots de l'amour. Que dis-tu maintenant, toi qui croyais comprendre l'ardente vérité te réduirait en cendres? Ferme tes misérables yeux. Nul ne connaît le roi des célestes armées. Nul n'a vu, sans mourir, les lettres enflammées du nom saint et mystérieux. Tout redevint silence, et la blême lumière cessa d'envelopper la maison de prière. Le Saint des Saints s'était refermé lentement. L'aube indécise allait éclore au firmament, et le roi, dans le temple obscur et solitaire, gisait anéanti, la face contre terre.